Atumi incident isi dolo, laso incident abangke lake Central Committee APHLC Organizing Secretary Sir Kursing Timung aphan KSA Lumding Road, Thomson Rongpi. Laso a KSA atumsi ahem dam ma kidnap damdet. Anke areng ahut ta pasolo, chithur ta chithur ponlo pusi pu. Halaso ahut ahemsor ta abang ave. Ahemsor abangke duty damde. Aphi ansi chevang thula ahemsor ke aphi ansi agom chelonglo. Lasi ahemsor abangke chiri-olo. Seta chininedetlo, komatsi pon, komatsi pon, aphi ansi kachinilo la, Lumding Road a KSA. Thomson Rongpi, la lansi kidnap pondet. Lasi aphi ansi agom kelonglo. Lasi KSA pulote kopilo? Student atum aphan kesung keboi, konat nama lahai si lang nangji, kerapdun nangji. Lapen chenglok, konane school, college ahem henodak ma, ba boundary wall avedet ma, ba kejun alang do ma ave ma lahai si student kesung keboi lahai si problem si solve dun nangji apotlo. Seta alangli abangke kidnapping a case abangsi involve rong. Lasi komane ketoi abang do tahai. Lasi laso ketoi abang doji. Lasi la-an akam klemdetlo alangli. Tangka poisa ajoine tahai po. Seta matong laso Thomson aphang along kebatsi, Thomson Rongpi aphan ke-use nonle. La abangke dopo inut ketoi abang doji. Seta ketoi abang do pu amat alangli nangpo nangpai aphan chepathi enoi pute alangli klemji mante. Lason ta klemdetpo ma. Lasi bang nangtoi pu aling kali, bostu abangke matha-et, matha-et si klem. Kursing Timung ta inut leader Central Committee. Alangli ta akhei-no akam ke, kejunno alam ke kejat pupe pen Karbi Anglong klarset nangji, khei reng nangji pusi alangli ta kachesong ahem rit ayat ave chomvedet pusi ta ko-an alangli chepaduk. Khei reng nangji, ilitum kemang itum autonomous state longvek nangji pu lahai kemang si alangli ta chepaduklo longri ajoine. Lasi alangli abang thang kechokche ave. Pen alangtum aphi abang kopilo ma? Latum jur jubos ponsi hadak mane, lason le ningje noi, ne lam ningje chokchedetlo pusi jur jubos kurisi, ne chokchedetlo pu kepadingje toi Kursing Timung aphan. Lasi an abangke oinai angcholo. Alangli hala border along. Nonte sariphale border ta sob bang nang longle nangthing selo. Along tin border ta non abangke nangpetbom, nangpetbomlo. Seta alangli arjapdun ma iphong abang. Boundary aputhak alangli chesongdun ma. Ta theklongle alangliphan. Lasi la-an non akehingno akam keklem abangke nelitum abang ta chelangno dak. KSA pulote kopilo? Alangli keklem nangji akam do mati. Quality education anaku alangli cherapdun noi he. La education EM sir atum along cherapdun non. Ba education officer atum aphan direction pidun non, son klem nang, son klem nang pusi alangli pinkhatdun noi he. Seta alangli tangka poisa ajoine ba ne eson bak chairman longji mene pu lason kamatha kehingno pensi alangli klemdetlo. Seta KSA atum kehingno, KSA mane la Lumding Road KSA he. Labangke akehingno phurkino phurkimo abang dokoklo, mon mon pita lake pakak un-elo labang ke. Lasi alangli Thomson Rongpi jongsi KSA solai thekthe, jongsi un-elo pulote alangli abang che-resign detsi meji. Athe khei ke nahok thepikji, alangli lason Lumding Road a-KSA along dobomlang pulote Karbi Anglong virdetji. Aphrang ke Karbi okora pusi kipu, non kalilo. Thomson Rongpi si non ke okora cheplangdetlo non abang ke. Lasi nelitum abang ke labang ke ningduklo, lason akam keklem abang ke mon mon pita mon non klemri, ingtonnoi lason kidnapping akam abang ke. Lake henopik anut kaprek ta nangphan nanglo nangcharli indet tahai lason kidnapping case abang ke. Dak ke peaceful lo pute, kosonsi non Karbi Anglong peaceful? Non kidnap dokok lake peaceful kali lake. Karbi Anglong, Karbi arat virdet virkok. Labang ke Karbi Anglong ke. Lasi lason akehingno akam abang li alangli abang ke ingtonnoi. Lasi neli pachinilo. Lapen la bang ketoi akam abang alangli abang ke klemkledetsi kemeji. Athe konamana abang ke bang Karbi Anglong pavirdet nangji ya dos bang pinkhat mati. Khei pavirkok nang, Karbi khei pavirkok nang pusi bang ketoilo. Seta alangli chechininedet. Porhi ta porhi naklo. Keporhi ta ale ale lo alangli. Lasi neli pulo, pachinilo, lasi laso akam abang ke mo non pi, mo non ke klemri non, ingtonkoknoi. Anda choklo. Along, one Inghan Phule Wadim, Sarthe Tokbi arong, pu ta pu, dak ke Karbi Anglong, ha, ningkan pharo sose pen kedo arong lo. Hadaksi Sainik School bidamji pu lasonsi planning pusi pu. Lasi Sainik School ke hadak abang ke bidam nangne pusi neli pudamji. Bidam abang chokchedetji hadak abang ke. Athe Karbi arong eviction detsi Sainik School kebiji pu abang ke lake Karbi akhei aphan isi kachinek ason pinakpo. Adim do ke. Hala Uttar Borbil along do, alongle thetan, khali alongle do. PGR, VGR alongle. Hadaksi bidam nangji mati. Lapen dothulang, ha Kheroni along, Kopili constituency along, hadak ta khali alongle do. PGR, VGR alongle. Haladaksi bidam nangpo. Non dak Karbi arong, Karbi akhei atum komantu akai pen kedo thirthip adimsi kangthurji pu abang nelitum abang chedon thekthelo abang ke. Sainik School abang nangji. Ahoklo. Seta dak Karbi aphan plungdetsi Sainik School kebiji pu abang chokchedetpo. Lake hadak apak le matha seta lake la che-cancel nangpo lake. Hadak abang ke cancel vek nangpo. Bibidetsi keme. Athe itum hadak ke itum lo kanohok thetanji. Karbi akhei atum. Rong asor atum kanohok thetanji. Lasi Karbi rong asar atum aphan, rong asor atum aphan inghon nangji itum. Athe non itum le inghonhe pute malo kanghonji. Rong asor aphan itum inghonpik nanglang. Kave ason ta pajir-o nanglang. Tovar ta bonai pinangji, ilitum kejun alang ta pinangji rong asor aphan. School ave pute school ta mesen mesen school itum kim pinangji. School boundary wall haihui ta bonai pinangji. Electrification lahai akam ta klempi paka paka nangji. Lasi hadak Uttar Borbil along le bidam koknoi pusi neli pudamji. Lasi Uttar Borbil along kali pulote la Kopili along le bidam la Sainik School abang ke. La along ni elong ma elong si bite choklo. Hadak abang ke Karbi arong abang ke padikdar dam aret nangnelo. Lasi neli ahin pen la pachinilo. Lasi kenangsot Sainik School pulote hadaksi bidam nangpo. La along ni. PGR, VGR along le khali do. Uttar Borbil along dak kemesenlo, National Highway arai lo apot. Ladak ke kedam kevang ta joike pu nelitum. Dak menai lo, Uttar Borbil along menai lo, National Highway arai lo ke. Kedam kevang, tovar arai lo apot kedam vang joipik pu. Tovar ta mepik. Tovar ta mepik lo, lasi rat atum ta joipik pulo, dak ke central lo. A place mepik lo dak abang ke Uttar Borbil along ke. Dak si Sainik School bidam nangpo. Kardom. KSA Lumding Road aro pusi jong nangkokpo Thomson Rongpi. Alangli kaheno akam keklem pen ajok jongdun nangkokpo. Athe kopi pulo ma pulotangte nelitum Central Committee Kursing Timung akehai aphan alanglitum tuve ajudam paksi alangli hem pen kidnap pondet pu alam. Labangso along ke Thomson Rongpi si adai do. Athe kechokche kachepakengji pu ta hem dampak ta angne, kidnap ta angne ke. Tame non alanglitum keklem abang ke Thomson Rongpi kejapon a-KSA abang ke arlo ason, extremist ason si keklem thuro. Netum kachiki nangji ke KSA pulo. Khei amo arbung keraiji atum pulo, non ke phere meme akam si klemrong. Lason a-KSA aphan pute koson netum kachiki porong aso atum ta. Lasi neli kipudamji abang ke alangli non klemtanglo, klemtanglo mo aphi lason klemkledet nangji, lapen badu tame lason klemkledet nangji pu abang. Nelitum kejongdam lapen kipudam ke lahenlo. Akenangsot nai kechokche do pulote kachepakeng siroi abang akenangsot. Non abang ke alanglitum memen ahem dampak. Kopi ajoine lo ne. Lake bang si ketoi kapinkhat. Kachinidun ateng ke alangli inghan aphule along Sainik School kebiji alamthe laso statement aphuthak si Thomson Rongpi abang ke o nangpudet pu ajoine si laphan kidnap damdet pusi karjulo. Lake anut kaprek si ketoi. BJP lapen RSS atum akam lapen abidi lake. Lasi lason abang ke klemkledet nangji. Emena khei angbong chi-un chot. Emena hem isi korte hian chi-un chot abang ke ale ave. Non pudam lonang, dak Karbi Anglong Council along emena hem lo lake. Emena hem akut kangthum lo. Dak konat pensi EM nangmandunlo bang aso atum. MAC nangmandunlo, lahai abang ke alangtum chelang namde. Emena hem alongsi bang si arecho nangman. Lasi nelitum kipudamji abang ke mena korte hian, muti hian, khei hian, ok isi, vi isi abang ke lason klemkledet si akeme. Tuve lapuson keklemdet apot nelitum APHLC Dhansiri aro pen ke ning duklo. Neli ako ithe abang pudun thungtung. La non jitu nelitum pini labangso press meet kedo. Mate labangso press meet donangkok pen athe nelitum alanglitum aphan kechokche pen ajoksi nelitum laso press meet kanilo. Lasi labangso press meet ingnidet pen aphi hala Kursing Timung le alangli Sainik School dak binangne pu pen a press meet kebi ajoine si alangliphan ne bihudamdetlo. Lapuson athak pini nelitum ta press meet dolo, lasi nelitum ta pini sitame nangnep-etpo ma. KSA Thomson Rongpi alangliphan si karju-iklo lake. Lasi nangnep-etji ta nangnep tame, nelitum khei aphan, nelitum ke viphik chipi pu tame, aphrang tame nelitum ningjekom, lapen non sitame nelitum chipiji. Lapen non alangli lason athak anu kaprek kaprek aphan ta klemlo pu tangte lake ahokpet khei ahuturlo pusi nelitum ke jonglam thipo. Lalo. Lasi labangso aron langno alangli methang rat angno chikubir nangji pusi nelitum choningri lemdetlo. Lasi nelitum thekton kong kardom. Tung lapen alanglitum ahokpet a-reply chipi nangji. Athe nanglitum jongsi KSA pulotangte isivet apeng isivet chepaklang un ma. Nanglitum amahang ame do ma, Thomson Rongpi. Nangli mahang ame do ma KSA kethom isivet nangdo unji ma. Lapen nanglitum jongsi ahokpet khei aphan pulotangte Karbi akhei aphan, Karbi lo charli ason pu chipudet pen aphi Karbi akhei aphan lason kidnap kanghu mate kidnapping alangli keklem abang ke lake chitherak meme nangji, alangli chitherak pik nangji lapen alangli mo non aphi sita laso abang choklemkledet nangji pusi nelitum pinremlo. Lapen rat angno alangli diya nangkehang vek nangji. La kali putangte Karbi akhei pen alangliphan ke ahirjuno si keboklo. Pima pulo tangte alangli ke Kursing Timung ke komat aphan deprat, komat aphan hudamdet pu ke ave theklongle. Khei aphan ajoine alangli arjap thiplo. Khei aphan ajoine alangli klempilo. Khei aphan ajoine alangli chesongpilo, ningjepilo. Athe ladak ke democracy aron ke nangli neli madu sitame kipudunji arai do. Tangte kopi apotsi lahai kipu along alangli koson son orlanglo kachoklemlo. Lake KSA kalilo, lake extremist pusi nelitum jonglamdetlo. Lapen Karbi akhei atum kadokave sita alangliphan pinremlo laso aputhak. Lapen nelitum ekdom sodak pen pinremlo laso orlanglo kachoklem ke. Lasi Karbi Lo Charli Asong amen ke alangtum kachir-edetji aphan. Karbi Lo Charli Asong ke non abang ke khei ahotur si nelitum ke pudam nangkokpo. Karbi ahoturlo KSA ke. Ladak KSA kethom do pusi pu, lasi la KSA kethom ta Karbi akhei aphan kerai kekomji atum alate khei ahoturlo. Lapen nanglitum laso orlanglo keklem anut kaprek konat mana aso aphan nanglitum keklem hai doma? Komat aphan kidnap nangdam hai ma nangtum? Komat aphan ketheng chok hai ma? Non border along suluk sodak atemon nangtum kopilo te hadak pangsam nangmun ke? La Karbi akhei aphan ni chi-un sita bangso aphan ke-ot nangpaklang hai ma? Nangtum amahang ame doma labang? Bangso aphan ke-ot nangtum amahang ame doma? Bangso aphan kether nangtum amahang ame doma? Kedamtang Sri Mongol along a-case sitame nanglitum hem dulongle, hem ne jang lo cheyong longle pen nangtum dak chidoi pin nangtum ke kaprungji prungjam. Hala helo ma nangtum ke ahokpet akhei chesonglo ma? Hala bangso aphan chaile sita pini ahokpet khei aphan karjappi abang aphan nangtum son kangne kinep kanghu mate kidnapping akam klem ke ning duk meme, chitherak meme, chi-inso meme. Lasi lason orlanglo jongsi klem utang ke nangtum Karbi akhei amen pen mate KSA amen pen nangtum chipupedet nangji. Non abang ke KSA pulo tangte ilitum ke therak meme. KSA pu chipu to nanglitum chetherak tha. Nangtum lason orlanglo keklem ke. Nanglitum chetherak vek nangji lason orlanglo keklem ke. Bang akhei atum, Lo Charli Asong atum, bang akhei atum Student Union atum lason keklem theklong. Lasi specialist Thomson Rongpi aphan neli arjulo, lasi nanglitum laso akam chomatha pen ajok rat angno diya nangchehang vek nangji pusi nelitum Dhansiri APHLC aro pen nelitum nangphan sodak pen pindemlo. Kalanglo. Lapen pulo. Laso Sainik School la inghan phule along laso bilongle pu abang ke aphrang ta pubom lapen nelitum ta chedonde. Lasi hala rat aphan kanghon kejinso pen ajoine si nelitum arjap pilo. Rat ajoine si nelitum chesong pilo. Karbi akhei atum ko-ansi kachingthurlo, Karbi akhei atum ko-ansi kedevelop lo. Ilitum chelang metha. Ilitum Karbi Anglong angkang chelang metha. Konatsi kemesen, konatsi kedevelop kedolo. Halahai along chopudun ave, choningjedun ave. Halatum aphi kedun, akengpak atum kedodun ajoine si la alanglitum lahai keklem pusi nelitum kesto dak nangpindemlo ta. Lasi lahai sak tame nelitum chedonde, lapen KSA pu alanglitum chipupedet nangji pusi nelitum ke choningri le tholo. Nangli Thomson Rongpi prapjin pen KSA pen nangli resign nangpo pusi nelitum nangliphan pindemlo. Lasi non kevangjilang lapuson kavedet aphansi nelitum choningri pen neli lam thengtong kardom. KSA pu ke mo pen ta pubomlo, Karbi akhei amoi arbung pu ke chipu abang ke mesen, a-theme ta mesen. Lapen KSA nangkeseng kopi aphanlo ma pu abang ke lata KSA klemrep atum abang ke aphur, pine a-history ta chinilo. Lapen kopi apotsi KSA atum kachethak nang ma pu ta labang ke Chokihola conference along, ayar abang neli pupedetpo. Chokihola conference along ahutsi Inglong kethom pen, Inglong kethom a-logo pen methengtom ke-ot, laso logo ahut alam a-clash vanglo, lapen haladak ason ason alam do pen aro chethaklo. Non abang ke KSA Inglongpho pu ta dolo. Anke KSA la methengtom, lata CPML aro pu non abang kalidetlo he. Non abang ke Lumding Road KSA abang ke kopi aro lone, labang ke netum ta jongdak pu tangte BJP aro si damjuilo. Lapen ASDC, KSA aro ta do. Atumi alang statement ateng si neli pudun ingtung. Ladak kepudun kangtung abangke alanglitum KSA keklem putangte student atum aphan kosonsi kejapon nangji ma pu ke lake aphrangsi vangpo. Student aphan kejapon nangji atum si jongsi Karbi Regional Party along inut kechepangtang kring pherere pin pen ahok alam keningje hai abangphu aphan, riho aphan atumi sonson kenep pon pu ke KSA student, Karbi student atum aphan ke KSA asong along ke kidnap nangpo pusi kethan pon pu ma pusi nelitum ke aphrangsi KSA la rothom atum aphan ta arju ingtung. Laso alam abang klardak pen lam klar nangchipi nang. Labangsi nelitum abangke laso press meet ahoi pensi alanglitum aphan question arju ponlo, lapen lamthe nangchipi aphansi alanglitum aphan choningri ingtunglo. Alanglitum KSA putangte Karbi Anglong akesung, non solar project punon, border issue punon, Sainik School punon, PGR VGR along alongle capture punon, alanglitum lahai alongsi statement pidun nangji ma pu. Kursing Timung jo keningje KSA aphan boycott nangji. Thik ase. Kursing Timung a-view kelang dam pen ta ahoklo, KSA aphan boycott nangji pu alam apot ahoklo, boycott nangji. Putangte KSA atum laso alam apot alanglitum ta charju ai pu asonte APHLC Central Committee amaiphu pen General Secretary, Vice President atum along vang me ke, ingsamjin pen chingvai me ke laso aputhak je diya nangchohang nangji pu sitame alanglitum ingsamjin chingki chethan pen chepakeng me ke. Isi KSA putangte, KSA atum akeklem abangke lake ahokpet mo pen kepu ason, terrorist atum nane tangka maha ke demand along, tangka maha pipedet pu, laso ke kidnap dam asonsi atumi abangke Kursing Timung aphan kevi dam, labang ning dukpik khangjang. Lasi alanglitum laso angdeng klemkle si alanglitum ke isi thekser lo charli asong pu an abangke alanglitum a-character abangke atumi chepaklang daklo je KSA ke non ke aphrang a-KSA kalilo pusi nelitum ke chini ponlo. Non ke jakong kethur a-KSA, konane involvement, four lane along alongle along ta involvement lata ko-an lone, George Timung pen Kursing Timung kachingbi lata ko-an lone social media along juijam kachether kehap ko-an lone lata theklonglo. Lapen atumi Kursing Timung aphan ta kether, non ma KSA Inglongpho office along nangtur rorop moi moi pu ta kether ta do pu alam ta nelitum social media along ta long ponlo. Lasi lahai hai a-leadership jongsi dokok putangte KSA ta paphrang dun thekthelo, lapen Karbi khei amoi arbung sitame lake nelitum ke hok pon thekthedetji ma pu atumi ason keklem putangte. KSA putangte ajat along sita kemesen angdeng ansi alanglitum abang klem nangji. Jakong thurthedet si klem nangji. Ta rothom dokoklo, aving doret khangjang. Lapen labang sivet do nangji. Kechesong along along plam along e vangvek nangji. Kechok kechokche along ke alanglitum jongdunvek nangji. Lapen chot ta kali, non abangke 1000 bighas CM apiso amen pen longle ke-enji pu along ta KSA atum abangke ningjedun nangji apotlo. Ta pini arni statement longle di? Ave, ave. Statement ave ke? Ave. Kopi apotlo? Lata isi question. Lapen la APHLC pen ke la 1000 bighas Ruthe Anglong along alongle ta nelitum ke kepiji aphan ke chekroidun thekthe. Lake Sixth Schedule area. Lapen border issue alam along abang ta lapu henlo, keningjedun kangtungthu ke KSA atum kachesong pilo ingsamri pu ma. Nanglitum ahok lo chulom KSA atum ta border hon namlo pu. Mesen lata nangchoro nangji ephar pen putangte. Sitame KSA atum abang la kalilo nangkeningje nangji. Assam Gov pen Meghalaya Gov atum Central Home Minister along Amit Shah athengno si halatum agreement kipi. Agreement chipi je nelitum ke lapu Meghalaya alongle ke 18 kilometer ke Assam aphan super city kebonai pu amen pen alanglitum longle agreement chetoklo. Son thakthak si Karbi Anglong CEM tame dak signature dodunlo ne pine, MP akhei ta dodunlo do pine. Sitame 18 Meghalaya alongle Assam asor ke 18 kilometer an longpo, sitame alongle nangkekonji konatlo, Karbi Anglong alongle kekon long abangke nelitum chedon thekthe, lasi laso apot tame KSA atum abangke lake ningjedun pame nangji. Lapen Central Committee atum KSA ro thom ro phli noi, ro thom atum noi. Alanglitum abangke Central Government Amit Shah aphan laso alam apot abangke klardak pen alanglitum chesong pen lo pale nangji je Karbi Anglong alongle ke nelitum pidun thekthe 18 kilometer non ichetvet ai pusitame. Lapen kopi apotsi border non alam dosai along KAAC Govt kachari amei, BJP sorkar atum kopi apotsi humri damdedet ma pusitame KSA atum kejongdun nangji apotlo. Ta pini kejongdun ta thekdun longledetlo. Lapen chot ta kali, KSA atum pini penap angbong alanglitum kopi aphuthak si la-an pin action ke-en nangkok ma pu abangke lamklar nangchipidet si kemelo pusi nelitum APHLC Dhansiri aro pen abangke choningridun nangtum. Lapu-an melo, kardom.